Cześć, witam was serdecznie, witam panie, witam panowie, ja jestem Niklaus. Jak można się było zorientować, witam was pięknie. Pogadamy sobie dzisiaj, pogadamy sobie o tym, co jest generalnie w tytule. Dużo pada takich pytań, dużo przychodzi mi takich pytań gdzieś tam na skrzynkę, na Facebooka. Dużo takich zapytań dostaję również podczas streamów na żywo, gdzieś na czacie one się tam pojawiają. I zrobimy sobie taki zbiorczy filmik, gdzie ja podsumuję wszystkie te za i przeciw danej platformy, czyli pogadamy sobie o tym generalnie, nie co jest lepsze, tylko o zaletach i wadach Hitboxa i Twitcha. Także ja tu sobie przygotowałem taką scenkę. I moi drodzy, słuchajcie, na pierwszy ogień pójdzie Hitbox. Ja na Hitboxie streamuję od dłuższego czasu. Jestem ze streamowania na Hitboxie bardzo zadowolony generalnie i teraz powiedzmy sobie, co jest takiego, o co chodzi generalnie z Hitboxem. Hitbox to jest platforma, jak zapewne wiecie, o wiele młodsza od Twitcha. Twitch, kiedy Hitbox wchodził na rynek, tak dopiero to Twitch już był wielkim portalem o światowym zasięgu z tysiącami użytkowników. Nawet więcej prawdopodobnie, setkami tysięcy użytkowników, może nawet jeszcze więcej. Ale co mamy na Hitboxie, moi drodzy? Co Hitbox takiego nam oferuje? No generalnie nie różni się to jakoś diametralnie od Twitcha. No co tu się ma różnić? To jest platforma do streamowania. Jakie mamy tutaj zalety, moi drodzy? Nie wiem, jak wygląda na Twitchu w tym momencie partnerstwo, ale jak ja tutaj podpisywałem umowę z Hitboxem, to wtedy było o wiele łatwiej tą umowę dostać na Hitboxie, niż wtedy na Twitchu. Hitbox oferuje nam lepszą jakość streamu, w tym sensie, że tutaj możemy odpalić stream w nielimitowanym bitrate, jeżeli tylko sprzęt nam na to pozwoli. Na Twitchu ten bitrate maksymalny wynosi 3,5 MB na sekundę. Tutaj możemy sobie, nawet jeżeli sprzęt nam tylko pozwoli, możemy sobie nawet streamować w 50 MB na sekundę w 4K. Także tu ten aspekt jest ważny. A jeszcze do tego w tym tygodniu Hitbox przechodzi na HTML5, także powinno to wszystko działać sprawniej. Co dalej? Ważna rzecz według mnie, jedna właśnie z ważniejszych, to jest bardzo małe opóźnienie na czacie. Opóźnienie na czacie hitboxowym to też zależy od tego, wiadomo, jaki macie internet, ile ludzi ogląda daną transmisję na żywo i tak dalej, ale opóźnienie na Hitboxie przeważnie to nie jest więcej niż jakieś 7 do 9 sekund góra. No, na Twitchu to opóźnienie jest o wiele większe, nie wiem ile one wynosi teraz. Kiedy ja jeszcze streamowałem na Twitchu, to było przynajmniej pół minuty, jak nie więcej, ale to było, zaraz do tego przejdziemy. Także tutaj jest to opóźnienie na czacie naprawdę w porównaniu do Twitcha jest malutkie, co jest rzeczą ważną, no bo wiecie, jak już się robi live streama, to jednak istotne jest to, żeby ten kontakt z tym czatem, z tą widownią był jak najlepszy. No po to właśnie robimy te streamy. Jakbym chciał słaby kontakt z widownią, to bym film na YouTube'a po prostu wrzucił, nie? A tu chodzi o to, żeby mieć ten kontakt taki jak najbardziej bezpośredni. Teraz już są rzeczy takie typu czysto powiedzmy, rzecz gustu, prawda, na przykład wygląd czatu, jak on działa i tak dalej, jakie mamy emotikonki, jak to tu wszystko wygląda. No na Hitboxie jest to fajne, że na czat możemy wrzucać obrazki całe i na przykład gify i filmy, jeżeli mamy subskrypcję albo jesteśmy modem. Też do czatu są dołączone od razu opcje typu wiecie, ankieta, typu jakieś losowanie, nie musimy tego robić przez żadne boty osobne, tylko to już tu jest od razu wbudowane. Do tego na Hitboxie jest taka możliwość, żeby potencjalny subskrybent, kiedy zasubskrybuje za $4,99, dostawał kartę podarunkową na G2A za 3,99 €. Także tak naprawdę duża część tych pieniędzy, które tutaj wydajemy na tego suba nam się zwraca w pewien sposób, bo możemy sobie te 3,99 wydać na G2A z kodem Pieron 3% taniej, zapraszam serdecznie, na jakąś gierkę, no po prostu pojawia nam się to w portfelu na G2 i możemy to na coś przeznaczyć. Ikony, no możemy tutaj dodawać sobie do chyba, tutaj nie wiem ile w tym momencie ikon, ja jeszcze maksymalnej ilości tutaj nie wykorzystałem, na pewno za niedługo dodam nowe.
No i co z rzeczy takich typu już czysto wizualnych, mamy tutaj dwa też layouty, mamy ciemny i jasny. Ja tutaj jestem, że tak powiem defaultowy jest ten ciemny i bardzo dobrze się on tu sprawdza. Możemy sobie tutaj dodawać sticky message na czacie, tego typu bariery. Czego jeszcze tu mogłem nie powiedzieć? Wydaje mi się, że o tych ważniejszych rzeczach na hitboxie. Dobra jakość, małe opóźnienie. No, stawki generalnie. Jeżeli kogoś interesuje zarobkowe, że tak powiem, streamowanie albo pozyskiwanie jakiegokolwiek zarobku ze streama, to tutaj na hitboxie stawki póki co są o wiele, z tego co wiem, bardziej atrakcyjne niż na Twitchu, ale tu ciężko cokolwiek o tym mówić, bo wiadomo, no wiadomo, że to zależy też, no u każdego to wygląda inaczej, prawda? U każdego to wygląda inaczej, to zależy ile macie widzów, jak długo streamujecie, jak dużo puszczacie reklam, ile macie subskrypcji, z jakiego miejsca Europy streamujecie, bo inna jest stawka dla Polski, a inna jest stawka dla Niemiec, no i no generalnie tak to wygląda. Jeżeli coś pominąłem, a propos hitboxa, to mnie poprawcie. Czy strona generalnie działa spoko, nie ma jakichś większych problemów z nią. Kiedyś były problemy, w sensie tam zrywało połączenie i tak dalej, ale to były problemy głównie jakieś z niesprawnym serwerem w danym momencie, albo po prostu z połączeniem naszym internetowym. W tym momencie już tutaj jest naprawdę spoko. Tutaj mamy też możliwość podejrzenia ostatnich zdjęć, o gifów jakie były wrzucane na czat, widzicie, no to jest spoko, że można sobie gif po prostu, o jeszcze jest taka fajna opcja, że tutaj mamy takie, ja tu zasłaniam kamerą, czekajcie. Tu macie taki aparacik, jak go klikniecie, to możecie bezpośrednio na przykład ze swojej kamery internetowej zrobić zdjęcie i prosto je na czat postować. Także to jest takie, powiedziałbym, user-friendly. Teraz co jest w hitboxie takiego nie za fest? Ilość generalnie użytkowników. Ilość użytkowników tutaj, jakby to tak cuzamen do kupy podsumować, jest o wiele mniejsza niż na Twitchu. Dlatego jeżeli na przykład nie macie jakiejś wyrobionej już bazy widzów, nie wiem, na YouTubie, nie macie jakiegoś fanpage'a z kilkoma tysiącami na Facebooku, to nowych widzów będzie tutaj raczej ciężko pozyskać, ale jeżeli na przykład macie te rzeczy, typu macie już Facebooka jakiegoś, macie jakichś fanów, macie YouTube'a, nie wiem, należycie do stron typu jarok.pl na przykład, to tutaj też można bez problemu tą widownię pozyskać, bo wiadomo, na przykład na Jaroku jest możliwość, że tak powiem, odesłania widzów ze streama Twitchowego do streama hitboxowego, także tam nie ma kompletnie znaczenia na tym, kto gdzie streamuje, no. Ale no faktycznie, padają takie pytania, na przykład Niklaus, chcę zacząć streamować, gdzie mam zacząć streamować, na Twitchu czy na hitboxie? Powiem szczerze, ciężko mi jest powiedzieć w tym sensie, że nie wiem, jak wyglądają początki streamowania w tym momencie na Twitchu, bo ja na Twitchu streamowałem około rok albo półtorej roku temu. No, na logikę, jest tam mnóstwo użytkowników, także jest większa szansa duża, że złapiemy jakiegoś randomowego widza, wiecie o co chodzi, że ktoś będzie po prostu łaził po streamach albo patrzył, filtrował streamy pod kątem gry i akurat trafi na naszego streama i zostanie naszym widzem. No na hitboxie ta szansa jest o wiele mniejsza z kuli tego po prostu, że jest tutaj mało, że jest tutaj dużo mniej niż na Twitchu generalnie użytkowników, także no nie ma, moi drodzy, uniwersalnej odpowiedzi na to, gdzie lepiej, to już musicie zdecydować sami. Teraz pogadajmy troszkę o Twitchu. Ja na Twitchu streamowałem mniej więcej półtorej roku temu. Wtedy było jeszcze bardzo ciężko dostać partnera, minimum 500 widzów, trzeba było tam wyrabiać taką normę tygodniową streamowania i tak dalej. Teraz z tego co wiem, te warunki o wiele się stały takie bardziej przystępne, a jeszcze mają się bardziej cywilizować za pewien czas i do tego jeszcze mają zostać poprawione warunki umów dla polskich streamerów i tak dalej, i tak dalej. I jakie tutaj są... Jaki jest plus, moi drodzy? No generalnie ta baza użytkowników. No widzimy, że samego LoL'a w tym momencie streamuje 127 000 ludzi, także no więcej niż summa summarum jest ludzi teraz na hitboxie, nie? Że tutaj naprawdę ta baza użytkowników jest duża. Jest duża, także jeżeli ktoś by tu streamował, teoretycznie łatwiej powinno być pozyskać widza. Teraz co dalej? A propos... No Twitch jest taką, wiecie, Twitch jest już takim portalem streamerskim z wyrobioną z wyrobioną renomą. On już Twitch już był wielkim portalem streamerskim jeszcze kiedy o Hitboxie nikt nie słyszał w ogóle, wiecie, Twitch jest połączony ściśle ze streamowaniem rozgrywek, wiecie, z IEM-a, ze wszelkimi eslami i tak dalej, po prostu
ma pochytane, jest ściśle połączony z większością tych dużych imprez, gdzie Hitbox tak dopiero od pewnego czasu jakby wchodzi na te salony i zaczyna tam pochytowywać jakieś partnerstwa właśnie z tego typu dużymi firmami i na takich imprezach się pojawiać, także po prostu Twitch jest o większym, że tak powiem, zasięgu platformą, bardziej znaną, generalnie większą, ogromniejszą, bardziej wyrobioną marką już na rynku portali, platform do streamowania. To jest to. Teraz mamy na przykład te gry typu, kurczę, na pewno Choice Chamber ta gra się nazywała? Czekajcie, zaraz zobaczymy. Choice Chamber? Tak, to jest ta gra. Dochodzą do tego na przykład takie gry typu Choice Chamber, że po prostu gra jest połączona jakby, możliwość uczestniczenia w grze mają również widzowie, że oni coś piszą na czacie i wtedy na przykład coś się dzieje na ekranie, tak jak w Choice Chamber. No na Hitboxie na razie tego typu rzeczy brakuje, ale myślę, że też z czasem będzie to się pojawiało. Na Twitchu mamy też dobrą bardzo apkę androidową. Na Hitboxie co prawda też jest apka do pobrania, wersja mobilna, ale to jest póki co wersja beta i ona nie jest, znaczy działa, ale nie ma szału, aczkolwiek za mniej więcej, znaczy jakiś czas temu miałem taką wiadomość, że za około 2-3 miesiące pojawi się też pełna wersja tej apki androidowej, hitboxowej, która powinna działać lepiej. No ta apka tutaj twitchowa już w tym momencie jest apką bardzo dobrą. Co teraz a propos takich rzeczy niezbyt super? To jest ta jakość streama. Tutaj mamy maksymalnie ten bitrate 3,5 mega, co przy bardziej dynamicznych grach niestety objawia się taką solidną pikselozą. A jeszcze do tego wiadomo, jeżeli ktoś na przykład wrzuca większe ilości nagrywanych gier ze streama na YouTube'a, tak jak na przykład ja, to kiedy na Hitboxie mogę streamować, wiecie, tam w bitrate 8 mega i Full HD i wrzucić to na YouTube'a, to wygląda dobrze. A jeżeli bym wrzucał te materiały w 3,5 mega, to na przykład takie gry jak H1Z1, Infestation, jakieś dynamiczne FPS-y byłyby po prostu bardzo pikselowane przy dynamiczniejszej akcji, także to jest ten minus. I na pewno tym minusem jest też ten lag na czacie, że generalnie na przykład w przypadku jakichś dynamiczniejszych, nie wiem, pytania do czatu, to ta odpowiedź dopiero się tam nam za jakiś czas pojawi. Nie wiem ile w tym momencie to wynosi dokładnie, wy mi na pewno napiszecie, ale na pewno więcej jak na Hitboxie. No i co, wydaje mi się, że takie najważniejsze tutaj rzeczy a propos tych dwóch platform porównałem. Odpowiadając sobie na te takie pytanie, Niklaus, gdzie lepiej streamować? Co jest fajniejsze? Co jest lepsze? Czy lepszy jest Twitch, czy lepszy jest Hitbox? Moi drodzy, nie ma takiej odpowiedzi. To jest trochę jak odwieczna wojna PC, konsole, Xbox 360, PlayStation 3. Nie ma odpowiedzi jednoznacznej. Dla każdego, moi drodzy, coś dobrego. Twitch ma swoje zalety, ma dużą bazę, jest bardziej znany i tak dalej. Hitbox ma swoje zalety, lepsza jakość streama, mniejsze opóźnienie, ale mniej użytkowników, a na Twitchu więcej użytkowników, także moi drodzy, i to ma swoje wady i zalety, i to jest bardzo dobrą platformą do streamowania. Tak naprawdę, moi drodzy, ważny jest streamer, postać, osoba i content, zawartość, jaką on streamuje, przekazuje, a gdzie to robi, to jak zaczniecie streamować, to po jakimś czasie myślę, że dojdziecie do tego, że nie ma tak naprawdę znaczenia. Że, tak jak już mówiłem, i to ma swoje plusy, także jeżeli wy byście chcieli zaczynać swoją karierę, przygodę ze streamowaniem, to czy zaczniecie ją na Twitchu, czy na Hitboxie, to już zależy tylko od was, bo no, myślę, może ten filmik jakoś komuś z was pomoże w decyzji, co by było dla niego odpowiedniejsze. Ja też mówię, ja też nie robię czegoś takiego, że na przykład, że Hitbox tutaj all the way, tam jebać Twitcha, bo moi drodzy, ja streamowałem już na Twitchu, streamowałem na GameCrecie, streamowałem na jeszcze jednym portalu, teraz streamuję na Hitboxie. 2 z tych portali padły na pysk. Straciłem na jednym z nich kilka stówek, które tam miałem zarobione, bo po prostu portal padł i się ulotnił. I wiecie, trzeba mieć świadomość, że w tej branży tutaj cyfrowej pantarej, wszystko płynie, wiecie. Jednego dnia streamujecie na portalu, drugiego dnia tego portalu już nie ma. Także
nigdy nie wiadomo gdzie człowiek będzie tworzył, gdzie człowiek będzie streamował za miesiąc, za pół roku, no dlatego nie chodzi o to, żeby się nie przywiązywać do czegoś, tylko żeby po prostu nie powiedzieć tak, że tylko tu, na przykład tylko hitbox, tylko i wyłącznie i nigdy już nic innego. A co zrobimy, jak ten hitbox na przykład kiedyś padnie, bo się coś stanie? Albo co się stanie na przykład, jak kiedyś będzie jakiś, nie wiem, krach na giełdzie, ciul, tutaj Black Friday, akcje pójdą, nie wiem, wprowadzą takie zmiany na Twitchu, że na przykład zaczną ludzie z Twitcha uciekać na hitboxa. Nie przewidzimy tego, moi drodzy. Można tylko ewentualnie sobie obstawiać jakieś prawdopodobieństwo mniej więcej takich sytuacji, ale nigdy nie wiadomo. Tak samo jak na YouTubie. Jednego dnia tworzysz content, drugiego dnia już masz zbanowany kanał, bo cię ktoś pozgłaszał i cię nie ma generalnie. Także wiecie, trzeba brać pod uwagę, że wszystko płynie w wolny rynek, moi drodzy. Wolny rynek, kapitalizm. Trzeba być flexible. Trzeba się umieć przystosować. No. Także ja w każdym razie streamuję na hitboxie, jestem z tych streamów zadowolony. Mam nadzieję, że wy, jeżeli uczęszczacie, też jesteście zadowoleni. Jeżeli jeszcze nie, to moi drodzy, bardzo gorąco was zachęcam właśnie tutaj na hitboxa u Niklausa, wejść, zostawić followa, zapoznać się tu z tym, kto jeszcze nie był na przykład na streamach, to gorąco na nie zapraszam, one są w zasadzie codziennie, tu się bawimy, gramy, śmiejemy, żartujemy, ale też na poważnie czasem i tak dalej. I pod każdym filmem pamiętajcie, jak sobie wejdziecie w opis, macie taki odnośnik jak powiadamiacz o streamach. I tu sobie po prostu powiadacie z mojego Dropboxa taki powiadamiacz, który was informuje, kiedy zaczyna się transmisja na żywo. Po prostu tutaj wyskakuje chmurka, pym, pojawia się dźwięk. To nie jest zawirusowane, ja wiem, że tam filtr Smart Scan to wykrywa, ale to po prostu dlatego, że to jest apka niezatwierdzona przez Microsoft, nie jest zawirusowane, nie wykrada haseł do kont bankowych, także spokojnie. A jest to fajne, bo nie potrzebujecie żadnych ani moich powiadomień na Twitterze czy na Facebooku, ani nie potrzebujecie dostawać maila od hitboxa, którego dostajecie po zaobserwowaniu kanału, bo czasami to przychodzi z opóźnieniem, czasem coś nie przyjdzie, czasem nie usłyszycie, nie sprawdzicie maila, a tutaj jak macie odpalonego kompa, to apka zawsze was powiadomi, że Niklaus w tym momencie streamuje i tak to wygląda, moi drodzy. Także tak to wygląda według mnie na tle porównanie tutaj hitboxa z Twitchem, moi drodzy. Na to powinno się patrzeć jako na całość, na streamerów i tak dalej. Nie dzielić na hitboxerów, twitcherów i tak dalej, tylko wszyscy powinniśmy być wielką hitboxerską, wielką hitboxowo-twitchową, YouTube gamingową, bo wiecie, że teraz też można robić live streamy na YouTubie rodziną. Także moi drodzy, pamiętajcie, streamy, streamerzy, postacie, content, a to na czym, to tak naprawdę wielkiego znaczenia nie ma. No. Także moi drodzy, ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ktoś się może czegoś dowiedział nowego o obu platformach i streamowaniu. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zadawajcie pod spodem w komentarzach. Jeżeli wam się podobał materiał, coś się dowiedzieliście, zostawcie łapkę w górę i widzimy się, moi drodzy, na streamach, na hitboxie, na YouTubie, na filmach. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się.